Хотугулуу-Илин федеральнай университетка аҕыйах ахсааннаах норуокка киирсэр 405 устудьуон баар. Кинилэргэ ый аайы 13 888 солкуобай стипендия көрүллэрэ. Маны сэргэ сылга иккитэ таҥаска-сапка диэн көмө харчыны ылаллара. Борис Осипов эбээн тылын үөрэтэр салааҕа төрдүс курска үөрэнэр. Ону таһынан аҕыйах ахсааннаах норуоттар устудьуоннарын түмсүүтүн салайар. Кини ордук ыарахан балаһыанньаҕа ыстаада оҕолоро түбэстилэр диэн этэр. Биһи кэккэбитигэр табаһыттар ыччаттар үөрэнэллэр. Табаһыттар оҕолоро кинилэргэ ыраахтан сылдьар, хотуттан сылдьар оҕолорго билэн турар олус ыарахан. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ сүрүн болҕомто ууруохха наада дии саныыбын. Мин буоллаҕына бөһүөлэктэн сылдьабын, а так мин билэр бэйэм оҕолордоох буоллаҕым дии, доҕоттордоохпун, кинилэр былаастаата сылдьаллар, кинилэргэ биллэн турар Манна бу СУФУга үөрэнэллэргэ билигин ыарахан. Сыллааҕы стипендияҕа анаан Хотугулуу-Илин федеральнай университетка 83 мөлүйүөн көрүллэрэ. Бу субъект бюджетын таһымыгар олус улахан кээмэй диэн этэллэр. Оттон сууманы университет кыра чааһын да уйунар кыаҕа суох. Онон сибээстээн үөрэх кыһата эмиэ тобулар суолу була сатыыр эрээри. Барытыгар көтөҕөрбүтүгэр эпиэт биир. Хаччы уопсайынан тиийбэт. Ол иһин ол ВПТ-лары билигин регионнар ведениеларыгар биэриэхтээхтэр. Федеральный центр региоҥҥа полномочия биэрэр буоллаҕына, ол полномочиялары кытта кини харчыны биэриэхтээх. Ону биэрэр харчылара суох курдук буолан тахсар. Ити вопрос ыарахан. Табаһыт хамнаһыгар оҕону хайдах да үөрэттэрбэккин, онон бу кыһалҕа аҥардас стипендия эрэ буолбакка, бүтүн норуот инники кэскилигэр, ыччат үөрэхтэниитигэр охсор сытыы кыһалҕаҕа тиийэ улаатар кутталлаах. Билигин маны быһаарыыга федеральнай таһымҥа үлэ барар, ол эрэн түмүк билиҥҥитэ суох. Онон бу боппуруоһу биһиги биир бэйэбит республикабыт таһымыгар быһаарсарга, үөрэтэн көрөргө диэн бэйэбитэр былаан ылыллыбыт, ылынныбыт. Ону таһынан Галина Кентьевна хуругун туттубут депутат быһыытынан. Кини биһиэхэ этэр баар документнары барытын хомуйан бу боппуруоһу үөрэтиэххэйиҥ уонна Госдума таһымыгар уонна үөрэх министерствотын таһымыгар үлэлэһиэххэйиҥ диэн. Бу аҕыйах ахсааннаах норуоттар устудьуон оҕолорун өйүүр тустаах сокуону ылынарга, аҥардас үөрэтиигэ, чинчийиигэ бэйэтэ туспа үбү-сыраны, бириэмэни эрэйэр. Тоҕо диэтэххэ, ол түмүгэр бороскуота республика бюджетыгар туспа ыстатыйа быһыытынан олохсуйуохтаах. Стипендияны төнүннэриэхтэрэ дуо эбэтэр төнүннэрдэхтэринэ даҕаны урукку кээмэйин хаалларыахтара дуо? Бу ыйытыктарга эппиэти биэрэр билигин эрдэ туһааннаах специалистар этэллэринэн, федеральнай таһымҥа быһаарыллар боппуруоска хас да сыл барыан сөп. Мария Дмитриева, Илларион Федоров, Вести.